Dobrodošli u današnju epizodu Kako jesti da bi nabili mišićnu masu. A ovo ti je da ti jedeš, evo ti. Evo ti još malo pomaći. To je bila tetka Dika i cura. Jel' tako cura? Cura nam se vratila. Duga priča, ne tako vesela, ja na ovom kanalu ne radim neke tužne priče. Osim teretana se zatvorila. Al možda nekad ispričam tu priču šta je bilo s curom. Najvjerovatnije. Možda i u ovoj seriji. Cura nam se vratila, cura nam se vratila, cura nam se vratila, cura nam se vratila. Jel' tako? Jel' tako, Bona? Pa ja. Joj, majko mila. Jeo sam dobro, čekao sam 2 sata, idem u teretanu. Znaš što je to tako, tu jače? Zato što tam je bijelo svjetlo, vam žuto i da ti malo topliju boju. Tu si narančast više. Jest, upravo tako. Ja sam upravo prije epizodama govorio uvijek bigi ovo, bigi ono, i uvijek sam to isekao, nikad nije to kako treba bilo. Moram reći, zato što moj kanal je pozitiva sama. Dosta ljudi sam negativu širi. Ovaj čovjek je čista pozitiva, znači. Ja kad sam došao u teretanu, svi ono misle, krkani, ovo, ono, kreteni, recimo. Nemaju pametnijeg posla, kao. Česti, treba te nađem, mogu te naći ovdje, čekaj. Ovaj čovjek ovdje. Čovjek je bombona, eto, tako ću sam reći. Budite dobri jedan prema drugima. Završavamo video ako niste skontali, nema više ništa ugasiti.